Tróna go dtí Páirc í Chuana Cluiche Ceannais Sóisir na man 2000 agus a 24 agus na slúte a balú isteach é gulamid moch maidin an sá agus an chéad cluiche a tosnú ag 10 féis de Peile os argóir an sa Tróna an réiteoir mo Lár Páirc sin í mar réid de lé ag leabhart leis an captéin ón dáhéamh an sa Tróna agus caithf na pingine díreach dénta a chéisiúd agus an dá ar an bhil tá Clann nGael ó chunta na míon sa Cluiche Ceannais Sóisir agus taobhlótha fuair áitiúil chumá ó inse Gílach agus ó bhéile an ghuairig sé sin Naomh Fionnbarra. De sé goinge súla chaf chun ceing ar na fórna bheith dul chun Páirc agus tosnóid le Clann nGael. Fiona ní bhhéileán a hosnóg sa cúldómh agus cosantóirí láidre ó sa chóramach le Róisín ní Cheannais, Caoileán ní Cruthúr agus Lárnaí Chealaigh éifeachtach lína lán cúil agus Tessa Pléiman láidir ag gibhir sé ó sa chóramach. Catlína Chonach agus Halíní Bhuin hosnóig I Lár Páirc Tróna de Clann nGael agus an son ó héamh tosathe bhfuil tá rogha ábalta na scórna gaimsú, Céilí ní Chasada, Alí Scórlóg agus ag gibhir cúide ag riman le Carnóga cáit ní chawan anna éifeachtach ar fad chun teachtar na scórna. An son, dé bheile Naomh Fionnbarra bhfuil se an tríú cluiche cosisiú díreach mar bhí ag Clann nGael agus fuair an láidir cosisiúd a dul chun Páirc íomhní chumín a hosnóg sa cúldómh agus lína lán cúil láidir ó sa chóramach le seánna ní hiorlathe, Sorcha ní hiorlathe agus Saoirse ní Riordáin. Sa lína leachúildómh Tróna tas an saibh ní hiorlathe ní Riordáin agus Eilí ní Léire agus I Lár Páirc beirt láidir ríist imar ó dí agus imar Naomh Fionnbarra mhuire. Díreach cosúla Clann nGael tá tosathe bríomhar ag Naomh Fionnbarra cumáid súil Tróna ar Ellen ní Bhuachla agus Gillian ní chun Ceannan agus éí na Gaeltachta Róna ní Bhuachla dar nó a chana blianta le Corcaig ar riman le Cearnóga ag caithfh ihar a haon díag an sa Tróna. Se an slua bailúisteach an so go dtí Páirc í Chuana agus gachtainna ag súil go mór leis an Cluiche Ceannais Sóisir seo. Bhí an chéad Cluiche Ceannais arsúla in bin ceann idirbheannach na man agus thug fuair an áitiúil mBan bailmhórna an lá leotha agus an corn tucha leotha corn Gailing don Géador agus an bhanig sé go háitiúil nó an méid an ceansa ag Clann nGael sin íon ceiste. Teachtar seachtaíon stáid seo bhfuil bhí buanna maithe ag Clann nGael sa Cluiche Ceathrú Ceannais a gcuine chuman Mícheál Brannach agus an son in Cluiche Congra cumá a gcuine cuman Caide na Gaeltachta agus an lámh an Uachtar cá in san Cluiche Ceannais agus an son Naomh Fionnbarra, well, an chéad lá a gcuine Kiltéan ó bhío hí an lámh an Uachtar cá agus an son in san Cluiche Ceannais Bhíidir rómha den mBan agus an lá tucha leotha in san ceann átha sin. An réiteoir Tróna ó ghorma bheann trí an sa Gcorcaig sinní mar réad dúlé agus íomathar barcanis ag gulabhú na greengraffanna dhearnacha átógant an son ag an dáhéamh agus ní fad úganis caithfeanár den na Peile agus tús le craobh Sóisir na bliana slú a das mar dermse teachtasteach an sá ón Luchland áitiúlach go háirithe agus féis de Peile os argóir an sa Tróna. Tá muid ag súil go mór leis agus an réiteoirnis beag na Craig le caithfeanár na Peile agus mar dermse féis de Peile ag an chéad ceann eile an chéad cluiche eile bheith ag craobh na Seinseir sé sin idir bailí chlár na Gaillimhe agus an Tarman agus an son an dá cluiche eile teach sa Tróna beor TG Cahar beag Naomh muir íochtar na Rossan le Lispól agus Naomh anna litir mór le Cail Charra I gréibh na Seinseir agus anna chrot ar chórsaí ó hús in áíire ag an cuman áitiúil bhí ihe go maidinachá istigann san olphobal ar éir agus bhí mé leabhla ceandas na mhair agus dúirt sé gur chríicnig siad well bhí an solas beagna go teachta níos an sá I gCill na Martra agus ceol agus reince agus spot agus sprí agus nach é sin atá gceiste stocha le Comórtas Peile dína teachla chéile choúdra chéile a bheith có agus ag súil mar dermse leis na cluichí an sa Tróna. Bhí annach chuid cluichí ar an deirseachta. Ní hamháin an sa gCill na Martra ach I mailmhórna agus a méileach ghuairí chumá agus na clubban na Gaeltachta an sa múscrí teachla chéile chun ard Comórtas Peile a bheith ar fáil doing. Se tá na fórna dul dís na háiteacha cearta beag na gantathe dearga agus dubha á chaithfh ag Naomh Fionnbarra an sa Tróna agus an son maintear na mí Clann nGael na gantathe buí agus beagán de glas dar nó dachan na mí á chaithfh a cosisiúd. Tá slú mór daoine mar dermse bailisteach sa seastáin agus beag siad teachtasteach feadh an troch nó ar fad an tá sé moch ar maidin ach é sin ráte daoine ag súil leis an gcluiche se mar derm tá rá cluiche réon bút ag an dáhéamh sá agus iad ag olbhú agus réig don Cluiche Ceannais. Clann nGael an ceircail díreach á fágant an sonna cá
agus an réiteoir ag leir na Peile í mo lár Páirc sinní ban gharma bheann trí mar réad do lé agus na banistóirí ón dáhéamh an son leis na focail learnacha ag iartíine a bheile agus aghríosa ag tús na himar hansá. Mar dermse an chéadcréimh croch do leotha ag maná naomh mBan baile mhórna an sa réir agus an lábhanúachtar naomh chonal rún an nGael agus well gachrad beagnach in ord agus an agur le haid Cluiche Ceannais Sóisir na man 2024. Tír fannach dí go mé gachtainna sna háiteach cearta agus begáín scamlach an sa bhín grína núsáring ó luach madan de híine ach tá na scamlan sa hunneomh ach sin ráta tá sé tírim agus is an rud is táchtaí an réiteoir dúircha cinú go bhfuil gachtainna na háiteach cearta agus ag deire an fel teachtamach go fada le mar réad dúlé agus seansa chéanais tús a chur le Cluiche Ceannais Sóisir na man. Nes céimh ag glótha ag crocha carn lo tróna sinní an cheissin ceansa céad seileamh ag maintre na mí agus sleanna heisteachchan so go fada le imaródí agus brúinis Naomh Fionnbarra caiisi titim siar an tá lábhan ard an réiteoir an buntáist á táirteach an deisina chalín ní chunacha imime fóíil ach bhí sé gléite ar neis ribh sin a gcóircic séir agus is sin le bheith tócanis ag Clann nGael agus an deis ar an géad scóir an sa dómh tróna. Sí chalín ní chunacha I héana hógan ceansa nó bhága sí siar beáin é se níl si chun é hógan ag deire. Na ceansa buí mar dermse agus glas á chahabh ag Clann nGael tríú bhát dómh a bheith ag Comórtas Peile na Gaeltachta agus únta gur fad an méid fór na banna tansá der seachtain áirithe seo deisinis ar an géad cúlín. Ceansan i teachtaisteach tá irdach da bhfuil crinnes ag Alí scóirlóg níl tarlinn six cearnóg an contortaiste an son caithigh Naomh Fionnbarra bheith Páirc se le bh gcónaíiste an son ag cát na chaun agus ag deir an ceansan I dolis stop ar an lína bhí sean an son brúigh tús na imre ar Naomh Fionnbarra ach ag deire tá adóg séite ag an réiteoir agus beag buile séir amach ag Naomh Fionnbarra bhí sean an son ag cát na chaun ar cúlbéidir ach ag deir an fód seasta agus seachún amach inis eile ní bhócaile. Naomh Fionnbarra gír dollar núntaí a briste amach an son agus aber bhá dénta díthealahú agus seachún Naomh Fionnbarra ríist ibre cóngracht an taobh lína ach ag deire na himreóirí an dáhéamh ag tríd ach seileh ar neisinis ag Clann nGael. Tús bríomhreach an éon scóir fós le feiscint I Páirc I Chuana agus crot agus dearbh duine chéad scóir a Páirc ansá. Seán in hiile teachtamach agus dulcan ceangarí seileh ag Alí scóirlóg go leor seileh ag an tús an pastú go leistigh an ceanson imethe áfach ar héamh na lábh deise agus ar fóríl céad sean san son a ríist caiilte ag Clann nGael agus an réiteoir dúircha le seach ag leir le ceannas na himreóireann san an cic amach le teacht ó íomh ní chumín agus an taobh trasna rana an sonnacha. Dulcan ceangaíanamh an son. Brú an son agus ní léon ceisnach an brú sin go míad leathach agus cílann sin go méid cic séiristeach ag Naomh Fionnbarra. Céad seans go siúd inis ar scóir tá tróna. Slú deas ballthisteach an sá. Agus deis ar scóir agus an chéad ceann ag Cluiche Ceannais na Sóisir. Ceann ibrethe steach ach lagíir ag deire an son ón Emmaní Chríodáin agus an céad seans an son caiilte ag Naomh Fionnbarra. Leis an cic amach tócha go mar Clann nGael. Scóir fós is toch na Cluiche ban bín siad ísisiid go maith héamh scóir le ach an son ar hagan an chéad ceann minic a hagan siad mar go maith íag son. Nes deis ag Clann nGael oscailtaí an son beidir gúil siad ag clór cúil tá siad fós a dul brú an son bhfuil sé míad leathach. Well is dom gur de hitring agus cic séir amach tá brunt an son ag an réiteoir I arag raibh
ban Clann nGael ag brú agus í dul seach an son. Agus cílíonn sé sin inis. Go méid faoisimh ag Naomh Fionnbarra. Cluiche Ceannais Sóisir na gcónaí tá míid ó heh cuasa ama tá míid ceir nómad agus rain secondí seach cléad níléon scór feiceantá san Cluiche Ceannais Sóisir. Bhí mé árá go leor cluichí imirthe an dá heh an táteach núna teach seachadíon stad seo agus an bú ag Naomh Fionnbarra i gcuine Naomh a bán sa Cluiche Ceannais 3-8-3 an ceannas fear hiltéine ó bhío sa Cluiche Ceathair Ceannais agus an son Clann nGael Gútar an láló i gcuine cuman caide ban chuir go gcuoine i ngé agus a gcuineh Mícheál Brannach in san Cluiche Ceathair Ceannais. Ban Clann nGael go bra agus tar neisir na cosa agus chun sé sin deis de Naomh Fionnbarra agus Íomh ní chumín an cúlbar an kick séir sin na hógant. Farnáis ag Clann nGael a ríist tá siad láidir teach an tosaigh níl éon scór aimse ag ceachtar dus na fórna seo tá siad dul tríd a bhd roiéis go pásach an son briste ag Naomh Fionnbarra an immert scuilteiste an son ag tús na himmarthe ach ag a deire kick séir nach a ríist brunta Naomh Fionnbarra agus an cean son tóca go mar teach amach an son cófada le iver hochtíigh sin éimar ní bhfuil mhuire agus ag a deire stracha deir an réitóir agus kick séir eile brunta an dá heh. Gearig teachtar an scórála, níléon scór feice go fóil. Slú an mór bailúisteach a gcónaí antá. Clúdach más siar an son ag Clann nGael. Dígur ní go teacht. Agus rís an aber cosanta le déanamh ag Naomh Fionnbarra ar nó le clí. Har round leanta ceannaigh chéile bí nimmerthirí thuirsú agus be si tréachta rifear na himar tá cinnte pas sin dígurníigh á ibrú isteach agus seansar an géad coolín an tránón an countson imethe Haran trasnán an son ag gibhar cúide cát na chaáin scór maith ag Clann nGael híidir feinach dígurníigh agus an son bhí na chaáin in san ád cearta go deire céad scór an son ag maintre na mí. Mahan son ag Clann nGael. Ang sé begnach seach nómad chun an céad scór a chaimsú. Buntáisinis ag Naomh Fionnbarra. Bhfuil slíg an tríd agus son Shelvan son ag Ellen ní bhuachile. Pastach agus dígurníigh iad denmh dul chun cín. Tosa bríomhar chumar has one a couple lánús an ceanta bristeach an son Emily Creedon fós a dul deisir coolín an cóscóir an count son ag casa ag a deire an tarna ceannar fóríle go siúd ach bhí seans maithan son ag Naomh Fionnbarra ach ar yes agus ar fóríl fanan an scór mar bhí coolín ag Clann nGael gan in scór fós ag Naomh Fionnbarra ar nó fuair an inse gílach agus Peil an Gairig agus cic amach an son le teachtó Fiona ní bhfuil siad féimh gáin de bhrú an son ach ag a deire an lámh an ordig an réitóir agus an buntáiste tucha amach hagann siad boutáin eile praban líród an son I bhábhar Naomh Fionnbarra agus an réitóir mar réad dulé a rá an son go raibh tarntar gansaí agus kick séir dá thora. Leis an kick séir le teacht ó Clann nGael cát na gán dar nóla sé céad coolín dómh. In taobh sut an Páirc. Páirc atá ar hausar fá Páirc Chuana. Dar nó an Páirc nua tréála teifhirt an cúl. Cuoine nóra I thuama le bheith oscailte níos déanaí agus ard job déint agus seachún deisian is ríist I Clann nGael chalí nu gannach gar trí tan pasáil go má ó gcuine go duine beidir seansar coolín eile ach an countson ó céilí ní chasada ar héamh na lámh deis an tarna ceannar fóríl má se seansanna ágrathú ag an dáhéamh ach míchrinnas gotí seo ag reintas na tosathe. Amach ríist le teacht ó Íomh ní chumín ag lehránach go más a chúl gotí seo. Iirecht áir leis go amach árasa ag iargé chur amach fad le Ellen ní bhuachile agus airíonn le Naomh Fionnbarra sellh gáil talann son an buntáiste tarrta an réitóir kick séir an son stracha á dhéanamh agus cílíonn sin go méid kick séir agus faoisimh ag Naomh Fionnbarra. Clíonn taobh sut an Páirc iirecht ard a ríist ag tarlíonn stigan son Praban líróide I bhábhar tesa pléimen áfach
agus Clann Gaeltachta about one eile mach fad le Seán in Hille go leor sellh siúd ag túsna himar agus sleanaisteach go héfachta go ríiste chalína Conacha go leor den sellh siúd Clann Gael is teachtaach agus rá ní Conacha tar si fé coolí ní héna can ag tarling contorta sigan son an maidid chasna búlta ach circa ní hirile ann chun é hábháil agus a Clann ag deire tá si go marachtan go contorta go sigan son Naomh Fionnbarra agus an ceansa glanta éigen na teachtamach dígur ní gotá siad Shellh Comórtas son coolín godíise ag cáit na chaun de Clann Gael gan éon scór fós ag Naomh Fionnbarra se chuúngiad eile ní bhuachla ibre raigan son go cliste agus róna ní bhuachlan son tainam líonta cisiú dar nóla corcaig seach lára hense gotí Gillian ní chun canan ó spás agus oscailtí sigan son beidir bhfuil seans ar cool an count son I methró ada ag deire agus seansan son ag eile ní bhuachla agus réiteoir dolisteach Mar dúlé chun leirt leis an muir agus leirt comá leis an cúlbáir beidir leirt leis an muir céadúir fécinn cad éon bre. Is tá go mé kick ar isteach ar éon cuma agus dúirh fécinn bhfuil éon cart na bhaine le nachta an son. Den ómad dúirh caite agus ó se well big kick Erica. Kick Erica ag Naomh Fionnbarra agus well an ceart hart an réiteoir leabhar sí leis an mhair cool agus an well is go céach an é hógant is dom go bhága siad fé ifar cehardíag sin ní Gillian ní chun canan go dain agus deis úntacanis ag Naomh Fionnbarra Kick Erica den ómad agus rein second caite an sá seans dul chun tosaigh Gillian ní chun canan os chóramach tá Fiona ní bhéileán deisiúntaach ag Naomh Fionnbarra an clubáúlan sá Gillian ní chun canan na countson búlta íse leisteach san angach anna chúlar fad ag Naomh Fionnbarra agus iad gafa chun tosaigh orachar íse leisteach san angach ag Gillian ní chun canan agus beidir gcuine roch na himmarthe tá Naomh Fionnbarra gafa gá chúlín chun tosaigh kickmach agus Clann Gaeilge sin na Gaeltachta tá Cluiche son gan éon cheiste ar an réiteoir agus cílíonn sin go méid an kick sé amach ag Clann Gael an cool sin treis prab a fantastic cinnte Kick Erica tócha agus snast ag Gillian ní chun canan agus cílíonn sin go bhfuil rá chúlín idir na fórnan sa cool ag Naomh Fionnbarra coolín amháin ag Clann Gael agus cóir sin is ag testáil ó bhean Clann Gael an sa bín cool Harbh cinúnach in cléhí mar sin agus tá mé cinnte bhfuil Naomh Fionnbarra sásta an chéad cead aimse an sa cosisiú tránóna. Cóir fós á chur ar an gosantóir son fuair si son beag isteach sa cheann na stólam agus duine an réiteoir cinnte go bhfuil si go brasal a snófaí ar náis leis an immertan son an slú bailú isteach an gríon ag bagir teachtamach an sa díogar níag na scamal sin ag amacht agus bechearcamach ard lá pellan sa I gil na Martra Cluiche Ceannais Comórtas Peile na Gaeltachta 2024 Tréimh seoisir na man idir lámh an sa idir Naomh Fionnbarra agus Clann Gael agus an son in íag seo ar an telefís an tarman agus bailachlár na Gaillimhe I gréibh seinsir na man agus an son créibh seoisir agus seinsir na bhar. Sin ibre raigach a rís briste amach an son ag saibh ní hiorlathe ach go ar náis go héfachtach ag Clann Gael brú an son an pass tu leistigh go cliste an son go fada le lárnaí cealaigh ruúthar maithe dhéanamh dul chun caint déanta sta go fada le Alí Scorlóg seansa cisiúd an lámh an áirde an réiteoir beag kick sé ag Clann Gael tarang siar dhéanamh an son agus deis beidir ar coolín eile ag Clann Gael. Council of Tócha ag Alí Scorlóg I héin bín si contorteach ag brú an tosaigh nuair bhín sellmhaché ach iling géir go máile sé gabhann sa búlta ach ag deire is ag casa lasmá an tríú iirt tá mithir stré an son agus beag díomá ar Clann Gael le seansanna sin a bheith caiilte. Is an cickmach a rís le teacht ó Íomh ní Chluimín cúlbáire Naomh Fionnbarra an sa tránóna agus an ceann son ag deir ag brúmach imar níogaí le sellh an son agus ibre raig ag cisiúd go dtí Íomh ní Chríodáin ceann cliste isteach sa lár
agus in orda hain siad ag deireadh seileadh ag brise istigh an son ag iargé gáiltar neis tá chalín ní chonacha ach ag deireadh tá an réiteoir mar réid de lé árá tar domsan fel agus caithme in orda idir bhirt agus ag deireadh cinna cíalmhar an son an réiteoir. Cat an orda agus ag deireadh seileadh ag Clann Gaeltachta amach an son bhí Róisín na Ceannais ach fuair sí sonca agus scúlinn crúig an son seach san aig agus ní móna sásta tá sí leis an ceann son beidh kicks amach ag Clann Gael ach díma ortha gannach aon scór bhánacha agus í taobh an sá treis cuidhá seileadh bheith in áíir sa chéad ceathrú cléig. Leis an réiteoir leabhart le himar Naomh Fionnbarra an son. Nóta tógad an nachtra agus chumis carta sin íon ceist ibhar hochtíag an son agus bhfuil carta nachta tá carta nó carta dubh carta marrá carta buí an son ag ibhar hochtíag an son agus cílann sin go bhfuil imar ní bhfuilmhara imeteisteach go dtí boscan na bací beag denómad istigh an sonnaché agus buntáistenis ó héh ihar go se bhí an gúling sin míceart agus isteach san aig fuair ban Clann Gael agus cílann sin ghfuil buntáiste agus imar sa mreisin is Clann Gael an féidir é a chóirh ar chlárna scór sin íon ceist deisir scór an countson i dul isteach ag praba agus Haran trasnána go deireadh scór maithe Clann Gael agus láthraach bán an duine sa mreis le feiscint agus an glúiseach sin anna bha críochna agus nastan sonnacha. Nis cúil ag Naomh Fionnbarra gá chúlín ag Clann Gael agus ceann son teachta amach ríist cúlbáir Naomh Fionnbarra. Seilbh smacht an son agus ag deireadh réiteoir tart kicks amach ag Naomh Fionnbarra ag brúch an tosaigh dul chun ceann déanta go ríist cosantóirí Clann Gaeltachta seach san imir chuoine go bhfuil imar sa mreisin isiacha agus dar nó ceann do cosantóirí agus imóirí ládra Naomh Fionnbarra imeisteach an mosca na bací seo chun Clann Gael báthháin eile an duine sa mreisin go cinnte le feiscin seileadh seán na níhéile garisteach dul chun ceann má déanta ríis an son pas sleanathe go clisteisteach tá siad plúcht ó an réiteoir á go raibh ag brúch an tosa go ríis an son beidh kicks amach ag Naomh Fionnbarra ach tá roinnt builí ládra i dul isteach ón dáhéhann sa agus sin ceisina bheith ómis carta eile an son an réiteoir beidir sásta an kicks bhfuil tá muir ag léchaisteach an réiteoir inis agus seans máise go mbeidh ceann eile agus carta eile le teacht. Se tá mar réadú lé an son ag ar ag leabhart le duine imróirí Clann Gael nó bhfuil sí sásta leanúil leis an imirt. Tá sí sásta liganta an táimárthasach beidir nóta tógad an nachtra seileadh náise Clann Gael an lámh an ordaigh an réiteoir buntáiste tuga seileadh gcónaí á chamád an son ag cáithna cabhainn fuair sin céad cúlín dómh agus kicks isteach eile gnótha an sonna chu dígarníigh tá sé ag neir tú agus a teachta seach sa cléthe. Och nó díag geall bheith caite agus gan trí scór feicethe cúlín idir na fórna cúil ag Naomh Fionnbarra rá cúlín ag Clann Gael agus deispeidir níos cuasaí a chothramú leis an kicks seo. Ilíonn céir go maith agus ag deireadh fágadh siad well, tá sé tucha go mar ceann gard tuach sé náise go deireadh go dtí ealaí scórlóg ceann son ag casa agus Haran trasnáin scór maith an son ag scórlóg tá mar fór na corm den géadfáte. Is go cinnte le feiscin túnar díbríoch imar ní bhfuilmhar den fearr tá rá chúlín fuite ag Clann Gael agus iad teachta ríist an timróir breise sin ag córamh tá beirt sínta eile an son go leor imar búla a gcuine bhí céile an son agus tá
ban Naomh Fionnbarra sínta an son tá Cailán ní Srahúr sínta gorta chomá agus an cléis seo fisiciúil gomála bheith macánta agus gúlinga agus builí crú go dala seach ón dáhéh. Leis tastáil ó immerthóir an dáhéh an son agus mail in san immer scóráil ísisiil go mat trí cholín ag Clann nGael cúl ag Naomh Fionnbarra sinna teachtó chichéiric ag Gillian ní chun Cannon tar nómadíag agus is an réiteoir díric ag cinntiú gúil gachtain go brá tá snoffaí ar náis leis an immer pe an cic sé amach le teachtó Naomh Fionnbarra. Shelf ag Naomh Fionnbarra ríist agus iad a glóric slí ag an tríd chun beidir cúlína gáilta chuir chuirnáis chun tosaigh iad shelf an son ag imródí ach tín clíán spás antá ag róna ní bhúcail garisteach ní bhúcail gcónaí den Naomh Fionnbarra tá burt siúr nach le Páirc tastáil ag a deiristeach sa láir agus shelf ag imródí ach tín clíán gúling agus builí crúg ar ríist dul seach an son ach Clann nGael teachtamach antá tre ealaí scórlóg ach tá burt eile sínta agus tá go leor gortathe agus gúlinga agus builí crúg a dul isteach in san chéad le in san Cluiche Ceannais seo. Fithe nóid caite agus be go leor ama le chuir leis an géad le mar go raibh stoppanna go leor ar ruchan ama áirithe son. Táid ar chóscóir ar chláir na scóir trí cholín na gona cúl agus rís chuir leis a teachtasteach ón dáhéh an sa. Nar thosnamid ar náis be an cic sé amach ag cúlbára Clann nGael sinna fionna ní bhéilán. Agus chuir lei sin fós á chur antá i gil na Martra i barchaí cúna an tardáin geala bheith lán ag féic an trasnú agus slú mátína bailitheisteach fé mar bheith bogólam don teach nó ar fad agus fésta Peile os árgóir agus na déthe aimsere ag carú go cinnteling antá i gil na Martra an deir seachtainna. An irid agus breanín báistí feicithe ó hús an Comórtas agus na chúnta chuir fad é sin. Leis an cic amach le teacht agus an cic sé fionna ní bhéilán. Seasna dín taobh an Páirc tá Tessa Playman ag fannacht. Dul chun ceim maithe dhéanamh. Ógad ar an ceantan am hinár agus a ríist marthirí sínta tá an Cluiche seo crúig tá seo rá leat Playman a ríist leis an pastor an tarna iirecht. Dul chun ceim dhéanamh tá cear nóid eile fóstal dul in mascan na bachaí a géimar ní bhfuil mhuire den Naomh Fionnbarra agus tá deisenis ag ealaí scórlóg ilín géir ach an ceantan ag casa agus an ceathrú ceann an son ar stré ag Clann nGael agus beag díma ortha le cuitas an seansanna sin atá caiilte. Cic amach a ríist ag íomhní chumín. Lucht banistíochta Clann nGael ag fearsteach ar an Ochrastóirmach Henry atá geannas ar him líana agus Paidir scórlóg agus Fergal Machan ag ceabhrú agus mar raunóirí leis. Taobh an Páirc agus shelf ag Naomh Fionnbarra brú an son ar saibh ní hiirlathe agus ag a deire séir gnóth an sonacha. Beag díma ortha nach le cúlháin agus sinna teachtó an gicéiricha gan éon scór an immert go fóil ag Naomh Fionnbarra. Brúna seo chur go Gillian ní chun Cannon agus cairr tastáil teachtamach leis gceann san ní chun Cannon na gcónaí. Strachan son hí mé réiteoir glicant an immert dul raig agus brúig sorcha ní hiirlathe teachtamach ag go deire tá sé chur chun talún tá an Cluiche seo dín agus fisiciúil. Leis an ceann tócha Síl goach shelf commodithe tá trúr a hirir géáiltar náis cairnis ó Clann nGael agus ag deir airí loha déint goach san ag seán ní hiile ibre raigan san ealaí scórlóg go leor shelf ciisiúd in san céad le amachtín clíán agus ag fanachtan san tá céalaí ní chaide seach sa láirnis oscailtí beidir bhfuil deisianta ar cúil malín ní cheanna dul isteach agus tá cúil ag Clann nGael. Sin scór cinúnach ag malín ní cheanne agus chóimmartúntaach idir rígus céalaí ní chaide agus scór cinúnach in san chéad le. Héna tríanis agus cúl amháin ag Naomh Fionnbarra ach sin scór cinúnach in san chéad le agus sin héna inis a stíigi chéile aimsethe nó héna dógadain a sa chéile aimsethe
ag Clann nGael agus seachún a ríist an gais na seolta Shelf an son a ríist ag libí ní chealaigh a kick séir tucha ina cuine. Kick séir tucha ina cuine an son. Brúin is Naomh Fionnbarra. Biste gírig teachtasteach. Hinsan immert más féidir lótha. Agus scór na gó eile a bhaimsú. Dave Ellen, Love and Ordig and Rachel and Buntosh shot Tower to go Nick Garish Dakan son. Emily Creadon, a Kalish and Rachel a chance, Leshik Serica. Emerald Dull, oh, Count the Park and so. Deshanish, Masha, Naomh Fionnbarra. Scoring Tastol against Stad shot in Cleha. Hain a tree gonna cool on. Agus she Gillian ní chun cannon, Hogan Cansodov. Is a four and kick Erica. That she fall complete came because he attacked the Shakan so knocked to huge na brogue agus and counts of Casta. Egadera and trio counter for eel. Naomh Fionnbarra and a chance in all Kailunt and son a reach to go. Cool sin Welsh score Kinunuk gan ein cheist Creek nagus nasta Mali ni chana agus a cool nomen de Martian Foka insan Chéadla Chachun Clann nGael rish ni fadanish nach meg Imer ni Bhailbhur her nasher bar who's in Denoma tuka istach in Moscow na Maki ke Clann nGael attacked rish Ionder Bariach agus further Buntosh to Kintel and Nimmer Breshin Kents on the Brishnock Ishel ach Egadera Clegg as a foril Kerrikang no Kuikang the Hansen foril Anishika Shoot. Down Gamaxi Chéadla Hinner Tree you're gonna ain Hulawan. Agus kick Macarishik Evening Chumin. Dírach she's treated the Laurel accounts on Buntosh Shell of her Nasher East, Clann nGael, Tashi dig Nartu go knee, Spragan Coolshin Gekint Edagus Tashi dig Gloric Tillis Scorna, he make a commaderation begun in Roada, a Kega Cownella, attack the shock, at late to Gamashtig and Sonic Lawn, Huli Naomh Fionnbarra Sarkin here Laha, Agus kick Sarah Makano and Sonic. Mission kick Sarah Tokajin Tape Sutton Park. I can't go around the Naomh Fionnbarra score in the hall driven British Moss Fader. Lohan a Bioku Hebedrick Tevu Loha in St. Chéadla. Ach, ni more made it in our ear. Agus Cluiche Ceannais Sóisir Gaeltachta Naomh Fionnbarra. Buntosh the Kinta as the number her Brescia. I'm sure I Kinta Clann nGael Denoma the Nose agus cool agus Cachuli na Cill and Cancer Toka Guard Ali Scorlo but her Nash Kuhigas lesson get told no lesson Dasso Triology Coolin and Cancer Cassini emotion no emotion Gadera her four-wheelery shake hanging in her four-wheeler Clann nGael agus down gemacht in St. Chéadla kick Macarishtik even ní Chamin Tá Mahunas Inishig Emer ní Bhailbhur agus tá sé ar Nasher Park agus chance go bhaidí an chéad immortelle Clishton son ag Naomh Fionnbarra Chacan Tusagan son to Emily Creadon Ruch Mahayenov ag Naomh Fionnbarra Bevralo score eile called driven Brishin Council Nibberhistock go Clishta go Shelf Comadha ag Goni and son shop Pashta Ma Immerha ag Naomh Fionnbarra agus an pass Derna Dear come her stray Ober na Park Tenta chun Chachtin Sajin agus Egadera Clann nGael Brishanish Gamar Dave Ella Contortanish the Naomh Fionnbarra to Glory Merhori Dave Ella and Fark agus tá siad gown ó have custom to agus an Felibrish to Molly Nichana Fosadol will Kalish and son Sha agus kick Sarah Ella Ganohan son ag Molly agus Behargan Coolin Ella Clann nGael ach vi obervad dint vi kick amach Martok ag Naomh Fionnbarra Fadna Park a Tashtla ach an son an pass dénach dernach mihir stray agus Deshelanish Clann nGael an Forest Barsin of Edu amach di Kerricoolin Iberhistock agus kan in Darud Hearn Chasnon and son Coolin Ma Ella o Hicksair
ag Naomh ag Clann nGael hína carnis go siúd. Seach san nóma dúrnach in san chéadla agus rís cic amach bocht agus sela farnáiseach Chuana ní hiile. Pasta go machtín clíán tá brúga cintanis ar cosantóir Naomh Fionnbarra an ceanta slána isteach Haran Trasnán céilí ní chasad an tamsa agus scór na maithe ceannastí chéile inis ag Clann nGael tá sé críicnú na chéadla anna láidir héna cúig i gcuine cúil amháin. Naomh Fionnbarra glorg an adóg le haman tomar tá siad treis mas i chéile begáin le cúpla nómad an nús Clann nGael fiabhsa agus an tréimh siad den nómad sin nuair bhí imar thuair reis go cinnte le feiscint ar chlár na scór. Leis an fear lo scór agáil rih an brise tá cinnte go mbeidh an lucht banistíocht gúrig sin bhaintach níomh ní chun bháin an isle seileh Cearc Luaisteach Páirc tastal páisisteach chufada le Gillian ní chun Cannon is sé fór an cicéir agus an cúil sin tá cúlín beidir a teachtain is ó chic séirdóir agus ní thógaigh ní chun Cannon is go bhága sí ag go deireadh fé Emma ní chríadáin agus tá scóir tastal go dóid sin is ó Naomh Fionnbarra an tro nómad caite in san chéadlachan sa agus seans ó chic séirigh Emma ní chríadáin leis an gitóg cean san búlta isteach agus Haran Trasnán scór maith an sannacha hastigh sé sin go cinnte ó Naomh Fionnbarra. Héna cúig le héna hain ceir chúlín atra agus sin an tanar le haman sa I Páirc í chúna sa chéad chluthe ceannis an sa tránóna an cean san well chalí seile dúireann mé réitóir mar é dúlé churmathe bheantrí go ar nasin son ag Naomh Fionnbarra tá sé cricnú an chéadla go láirte garisteach an son beidir bhfuil oscailtí imar níomhil fuair a pass cliste oscailtí atá seans ag Naomh Fionnbarra ar cúil agus an ceanta nadathe sa líontán sarcúil ag róna ní bhuachala nuair bhín imar le taithí ag tastáil sinní agus well tá na fórnanis well tá sé nasin nuachta cúlín amháin héna cúig le dó a hain agus sarcríoch an son ach an cic amach a cúig ar stré Clann nGael seileh búte ag Naomh Fionnbarra agus cad é mar chúil ag ann cinúnach rih le ham róna ní bhuachala ag críoch agus cílín sé nach bhfuil atranis ach éon chúlín amháin héna cúig le dó a hain anna críoch leis an chéadla. Nis Clann nGael teach prab bantastal leis an cúil sin I chéile ach go fada le chalín ní bhachín na létá chalín ní chonacha bhfuil freigra láthaach bananis ag Clann nGael seachs láirthain si deisiansá ar cúlín an ceantan ag ealaí scórlóg ach ag titim gardisteachtaí lámh íomh ní chamín agus deis ag Naomh Fionnbarra an cúil sin tréis siad a sppraga cúil agus cúlín na sa chéile Emma ní chríadáin leis an cic séir agus róna ní bhuacha leis an cúil ach an pass sin a methir stré agus Clann nGael teacht a ríist anna chríoch leis an chéile an sot anna fórna anna chóngart le chéile cean san ibristeach gíisiil Tras an seachs Lawrence anna ceanta beag na cuid ar náiseach Naomh Fionnbarra se le gcónaí ag Clann nGael deisir scór an ceantan ag ealaí scórlóg ach a ríist ar fórílan seachtú ceanna inis tá methir stréachá go leor seansan na caiilte in san chéadlach ach beidir I gcuine rocht na himmarthe beag Naomh Fionnbarra thar bheith sásta nach bhfuil atra ag an stad seo a cúlín amháin. Leis ní mórán atá fácinn san chéadla se le bhríist an son ag eile ní bhuachala. Ibar raig an son ach an ceanta aimse thnáis. Clann nGael agus cic séir go nóhan sannacha mar an eile action fágus I chéadla beidir go mbeidh seansar scór eile an ceantan ibristeach smachta go hálinge sig ag malíní canna is sé fór an cúlamh fósa dul ó gúlinn cruig tucha uí an son agus seans go bheith cóisí cart an son tá lán chúlaí sorcanna cíirlacha Naomh Fionnbarra sínt an son agus bhí sé sin cruig ag ban Clann nGael an réitóir tógan nóta den achtra ach mar dermse builí cruig dul seach sa chéadlach an sa
agus kicks here the tacht ó Naomh Fionnbarra. Tin Cleon probably road the over Clann nGael howlafach. Stocks Lor, as Shelf reach a Cali Nichonach, a Galore Shelf Kishu, the Rock Cleha. Score onto Rivlaham. She didn't catch that Banella, Shinton Sonagus. Builla Ella fight on Sonic Ella Nivocala. Agus, well thought we're taking Feck and Sonic and Ware Tavlina. Agus, Moray Dulay and Rachel Dolamach, Huiga. Our term shot and Cleha Shaw, Harava physical. Agus, Bragna who were Hori on Dahave Shaw Marach. So goal and Rachel Gloric Immer Horbeter and Will. Will she sauce the Liganton kick Sarah Dollarike. Corlish Fos all her Van Naomh Fionnbarra. Hena Kuigla do Hain. Agus Caidla Gaeltachta Catchan saw I Páirc Ichuna and Caid Cluiche Ceannais Sóisir Trach Nuna. Agus and kick Sarah Toku Gamar Egg Naomh Fionnbarra will score and co-score better on to Rivenbrush. Emerodi a Chachan Tussig and Clann to O'Toole. Saustanach will Astrag a stout shot cooling once. Machta Shiganson Egg Nivu Kularish because Ruher Maha Yenov. Egg Naomh Fionnbarra Irit Garrion Egg Taktish Dakanson. Agus and Counts on Egg Praba Ag Eggadera Fiona Nivuelon and Coolbar Den of Dohan. Irit me Vuelver stop Agus Clann nGael Chachta Macarish to mid Coog no those Count and Shuka. Ach we lower stopping the Inson Headla Shaw. Desh Egg Clann nGael reach the Chachan Tossig Mali Nichana. Favro Costentori Naomh Fionnbarra Girk and Council Hamada Momas Fader. And Brisha well a Dullin of Over and Son of Gashira Carulo to Eli Nilera Chachta Maclishel of Naomh Fionnbarra. Winter in Shagilach Agus Vela and Guerig Agus an Adog Lahama Shaitan Son of Rachel Moray Delay Clehe Tangava Clehe Cruig Agus Clehe Physical Ach Neil Atran saw again Risha Ach Ein Huli Nawan. And Buntosh to Egg Clann nGael Hena Kuga Kashu de Glaham Do Hain Egg Naomh Fionnbarra Fanigiling. Sul Comórtas Peile. Thurshoog, especially trip the repair in him or Tomakinta. Passion, Digernig, or Ibru, Stock, a Shancer and Gate, Coolin and Sotranon and Counson, Emma Haran Trasnon, Egg Naomh Fionnbarra, Club O'Toole and so. Gillini Con Cannon and Counson, Bool to Ishale Stocks and Angak. Shinisha Clann nGael and Federe, a horror of our Clorna score, Shinian Kesh Desher score and Counson, a Dollar Stock Egg Praba. Agus Haran Trasnon Gadera. Gamar. Count Guard, Chuksher Nash Gadera the Ali Scorlog. Counson a Casa Agus Haran Trasnon score Mahan Sonic score. Agus Eknakanson to Kaylee Ni Casa the Shoxalornish Osculty, better will Deshan so or Cool Malin Lichana a Dollar Stock Agus Tong Cool Egg Clann Sean and Hilla. Pass the Comactin Cleon to Bruga Kintonish or Cosentori Naomh Fionnbarra and Counts Schlauna Stock Haran Trasnon. Camer Nivuel for a pass Clishta Oscultina to Shanseg Naomh Fionnbarra Cool Agus and Counts Nada has the Leon Ton Sarkuleg Rona Nivuchala Norvin
Is tá Naomh Fionnbarra Harnash mar Páirc agus nóban nó gós maris caite in san seomar a gléiste leis na focail chun iad spreige beidir dul seach sa tarna lehan sá. Agus cléthe agus láidir táchtach os ar gcóirnis. Is an réiteoir mar réitú léidir cinnte go bhfuil gachtain na Harnashins na háite go cearta. Cata seach is an tarna le tosna an son. Í leatarach éon cúlín amháin ag Cluiche Ceannais Sóisir na mBan agus dar nó an cúl táchtach sin ag róna ní bhuach le ribh le ham ag spreige na bhór na áitiúla go cinnte maintir bhéalach na gairig agus ionse gíalach leis na gansa darga sin ibre agus nasta smachta stigan son ag eile ní bhuachla tá deis sá ag Naomh Fionnbarra sellibh stigan son ag róna ní bhuachla le ríist ach léite Harnash tá immerthirí ón dáhéamh sínta fud na háit a ríist an grín take amach ach be cór leiise testáil a ríist ag tús na himmartha agus an réiteoir dúirc ag Cluiche seachlach leis boutáin eile bhíon fel sleanthaisteach an son go dtí róna ní bhuachla bhí sí léithí féin ach tairng Harnash agus ríist an réiteoir ag dul ag leabhart le roinnt immerthirí mar a dúirt me sa chéad le an Cluiche seo fisiciúil agus láidir ón dáhéamh agus níl ceachtardas na fórna ag géile áirlach an sá. Beag cic séir bagólam ag Naomh Fionnbarra agus deis cuasaí a chotharmú don tarna bhát an sá teach nóna. Is tá séisir ar an líne agus sí imní chríadán a thógaigh fuair sí cic séir agus cúlín má sa chéad leach agus an ceanta éas go má leis go tópa ceart go tróró sin ceanta Haran Seannais agus na fórna chotharmú ag tús an dair lethe dír déint an son agus nasta ag ní chríadán an tarna cúlína siúd agus na fórna ar chóscóir ríist. Héna cúig de dó agus sin trí scóir sa chéile inis sa Cluiche ag Naomh Fionnbarra siad sás le sin Clann bhfuil teachtanis ar Daobh eile. Immerthirí Clárc sellibh duine go siúd Alí Scorlóg tá sí go mábalta dul chun ceann dhéanamh. Brúin son ar Scorlóg an lámh an áirde an réiteoir go Harnash ag Naomh Fionnbarra ach beidh cic séir réon cuma ag Clann agus deis dul Harnash beidir an uachtar. Ag go gcuir sin ceanta Haran Seannais an Alí Scorlóg ag Clann a chur cúlín chun tosaigh a ríist. Cic dechar go má cuaircaíthe beidir cuidú lotha in san tarna le iireacht ard le caran fosta imethe Haran Seannais an son ag Clann Luchlanta áitiúil agus Luchlanta móra go siúd chumá héine sé inis iad cúlín chun tosaigh go bhfuchas an iireacht sin ag Alí Scorlóg. Sin Harnash ag Alí Scorlóg. Tá sé dúir tris an count san a chur Haran Seannais sleanaisteach ach ag deir an pass róáda ó brúin son ar Naomh Fionnbarra cóngat an líne sorcin i hiarlathe. I déanamh dóhanna sin a chamád agus an pass gan a bheith úntaach Alí Scorlóg éis go mór takaisteach san nimmert ag tús an dair lethe. Sleanaisteach an son agus seans beidir ag chalíne chonacha ach lagíir ag deir ar héamh na lámh deise agus ar fórí go leor seans na caiilte Clann. Sin cic amach a ríist le teachtó Íomhní Chamín. Sin cúlbarra Naomh Fionnbarra an sa tróna agus iad cúlín chun deirg ag tús an dair lethe be cearc meid ard dair lethe going an sá. I Cluiche Ceannais Sóisir na mBan 2025 fad go leor leis ag amach ag sellibh díreach an son isteachtaí lámh chalíne chonacha agus Clann ina sé teacht misneach acu. Fós i ceiristeach an son lámh an áirde agus ní léon cheist an son an dá lámh mór haimpúil be cic séir eile ag Clann agus tá siad níos láidir beidir tús an dair leat ná mar tá Naomh Fionnbarra. Leis tá Alí Scorlóg le seachan an ceann an hógan an ceantarnach tócha ón Daobh eile ach Haran Seannais
Ach an cean féidir léon ceann san na rórú agus an fear spáir sin a bhéadú machtaí gá cholín. Ali Scorlo, the Clann nGael and counts on Chorish Dock, Agus Carhagus Snasta, Haran Shasnan and son Gá Chulín Esikela ex Scorlo, Agus Gá Chulín and Ish, Mar Araspari Clann nGael. Gá Kicks Eric Scorlo, Agus Ní Chamína reached, Naomh Fionnbarra leis a Gicamach. Norda Hain she'd shell of her Nash and son, Naomh Fionnbarra. Kicks here took it, no love and Ordig and Rachor. Dungur hon again von Toshta, agus Reagan fell her Nash and Green and Ish attacked them off. A Páirc Chuana. I'm sure Unt go going in our ears and Comórtas their father agus and Tá Derek le Loch Dagger and Comórtas. Or Dermot Tá and Crush Aaron and so Nihawan and Tá off her foot and Frosta. I killed the Martra her father agus Malivurna agus a Melach and Quairig or Oberdenta and Shachtin Stadshell. Naomh Fionnbarra Brúch and Tossig. Ní hanín sé sin le Clann nGael ach well idir bhirt an son agus an kick séir gnóthaigh go Derek Ellie ní léire agus seansal ag Naomh Fionnbarra teachtar an únsaí Gá Chulín aftar an sá. Sí Gillian chun Cannon hógan kick séir seo fuair sin kick éir catómh in san chéad le tris dos é nómad tuag sé náisi ní chun Cannon Brewerhy féhrún Canson ag Turling tak ag a deire stoppa contour to gcónaí ag a deire glanta ag Clann nGael agus seo chun amach a rístíd. Shrúr maith dhéanamh ag Ali Scorlo go leor sellmh siúd ag a pass dulta mú de Clann nGael ag a seans tacht a ríist ag Naomh Fionnbarra obrabhad déint an son ag imar ní bhfuil mhuire agus imar thóir láidir a seaí. Brewer he tachan tossing and love and Ordigan raid tort on Cansa Schlauna Mach Chasna Kofada Lishan Dave and son Agus Egadera Irene Le Naomh Fionnbarra Shelava Hamad Tachta Shakagoni Brew and son Smachta Gimer OD Shanice Farrow Naomh Fionnbarra and Council late to come up Edgar Brosha Mach Egadera it revert to Toshe a Clann nGael den of Dohan Chachan Tossing and son Cleh Tegra Cruig Conger Thogwing and saw a Páirc Chuana Agus Ali Scorlo reached. Gaeltachta ag Clann nGael agus Naomh Fionnbarra. Council off a mithe Haran Lína agus Ashta Gama níl ein bhair taobh Lína ar an Dave Sudden Páirc agus sin begun in dímá Cluiche Ceannais atá gceist ar nó. Agus ag deire Council i mithe Haran Lína agus well an obair Cinna sin soléir go mata bhréid dúlé agus an kick taobh Lína tóca ag Naomh Fionnbarra seach nómad catas darla Gá Chulín idir na fórna tá Chulín feicithe ó Naomh Fionnbarra ó Emily Creadán agus Gá cheanó chiicna séire ag Ali Scorlo seachún Naomh Fionnbarra ar an únsaí Cluiche Ceannais an son Gaeltachta ag Clann nGael agus cílíonn sé sin go mbeidh an kick séire isteach ag Naomh Fionnbarra. Shelf Cailton son áfach. Clann nGael teachta ríist an dá scóir dearnach go siúd teachchan tosaigh tá Seán í hiile. Ó tá sé sin crúig a ríist mar dúirt mé níos túis go brathag na himreóirí an Cluiche seo a Marach agus na gúlinge agus na builí crúig a dul isteach chun dá thaobh ach tá an adóg séit an son ag an réadtóir agus Deire beag kick séir isteach is dólam na himreóirí an dá thaobh a féchant an orda ag chuir na ceiste dúthú sé sin. Ach, ag a deire, Haigraf Bontosh á tart, Ali Scorlo go ríist le Shelf. Magdín Clíhán. Gá Chulín idir na fórna Scorlo go ríist ag tomáint go hirid agus tá seo deis leis an deas ógan count san a dul isteach agus ag a deire kickú féidir go stahad sin cinne. Agus seansal amáise ag Clann nGael. Bhair teachta seachan i cinntiú go dómh faoin ceansa ón Spórt ceart agus nómad ceolmh caite in san tarna le. Clann nGael le furmhór na Shelfa ach beidir nach bhfuil an buntáiste sin le feiscint ar clár na scóir go dtí seo. Tessa Playman hógan kick dá a cúg seo dóibh. Taisle gcónaí Shelf smachta
Istig an son agus oscailtí beidir bhfuil seansar cúil an ceann son íseal. Ó, ag a deire ar fóríl an son ó iirecht cháit gawan. Ach bhí seans an son beidir ar cúil agus tá raig sé sin isteach san angach. Well, bheadh sin na scór cinúnach go cinnte a cúpla áirlach ar thaobh na lámha deise agus ar fóríl. Amach rís le tacht. Naomh Fionnbarra agus ag Íomhnaí Chomín. Tá Naomh Geall bheith caiteas tarna lehananta Cluiche Ceannais Sóisir Naomh Fionnbarra agus a 24 agus an cluiche seo fós idir rá cheann na mea agus deis ag imreoirí an dáthaobh anadthe a teachta seachanis agus ahrú déanta ag Clann nGael agus ag Naomh Fionnbarra tá ibhre sé ag fágan na Páirce den Naomh Fionnbarra sinní Ciaran ní Riordáin agus cíimiid gan second cé tá tachisteach na háid siúd. Ibhre 7 tachisteach an son agus ibhre 7 seanóna. Se malí ní rin. Clann nGael teachta ríist. Oscailtí an son beidir bhfuil Naomh Fionnbarra ag thuirsú. Brúan son agus Naomh Fionnbarra ag iarige sin na chamad ón cúil más féidir. Deisir scór an count an a meisteach agus Haran Trasna an dígras an immert an son ag Clann nGael críoch má leis a gceann son agus an Forestpár sínta amach a ríist go dtí cúil anna críoch an son. Be siad sásta leis an cóimmert. Scór má tócha 3 cúlí natra ríist hin hochla 2-2. An is Clann nGael a ríist ach an ceann sa fad na talún agus be kick séarmach agus faoi se bhéigant den bhór an áitiúil. A riamlach banistíochta Naomh Fionnbarra son Chalíní Caman Dúsígi. Is doch le cúi nómad an ús tá si tríiste mina gola beáín agus gachar a dul a bhábhar Clann nGael seachú a ríiste. Ceann san a dul isteach ach preban na líróda a dul agus a dul Haran lí na deirig. Agus an naú ceanna tá mithir stréan sonnacha hina hocht le 2-2. Cluiche Ceannais Sóisir Naomh 2000 agus a 24 cic amach a ríist le teacht ó Íomhnaí Chomín den Naomh Fionnbarra í gleithreánach go maith. Ag tús an dair lethe. Ibhre 10 fágan na Páirc an son sinní Halí ní Bhachín agus ahrú eile déanta an son má se ag Clann nGael. Cos úra anna háachta ag an stad seo. San gur bhí ibhre 24 éimhe ní háin le atá tachisteach an son. Bula crú ag eile an son. San buntáiste sin a dul a bhábhar Naomh Fionnbarra. An ag drilíní chun ceann amach se le búta a chalí se an son Gaelta ag Clann nGael agus ní leatra gcónaíonn sa ach éon chúl amháin hina hochla 2-2. Is tá imreoir eile sínta sig an son agus níocha mé a riomhasach an méid imreoirí tá tréis a bheith gortathe le Luain cluiche agus Cluiche teastáil a ríist tá an cluiche chomh fisiciúil is a dhéad go bheith agus Cluiche is i teastáil ó bhean Naomh Fionnbarra tá imreoir eile sínta son de gortú na beidir crampa agus stad seo chuine go leor cluichí imar ag an dáthaobh i teachtaín stad seo bhuaigh Clann nGael ar bhíhall branach in san cluiche Ceathrú Ceannais agus an son gine cuman cadde churcha guine in san cluiche Leach Ceannais sin é. Agus an son ar Daobh eile Naomh Fionnbarra bhfuil bhí an lámh an uachtar gine Kiltéana in san cluiche Ceathrú Ceannais agus an son gine bhéil nó gine mBan in san cluiche Leach Ceannais agus Cluiche fós á churann sa tránóna ar imreoirí an dáthaobh. Sí búrthas a bheith bhean Naomh Fionnbarra an son. Agus stoppa in san immert a gcónaíonn sa hina hocht ag Clann nGael alí scóirleach le 2 chúlín madóibh ó chican na séire agus an ceann dearnach ón immert. Cílín go bhfuil siad chun tosaigh an sá a gortú chuirsteach ar bhean Naomh Fionnbarra. Stadan na golóirí ruch an cluiche agus
sí fós síntan son agus í búrtha fuaí go meriga is dólam gur bí róna ní bhuachla tá gorte a sé dechar nifir dhéanamh amach agus dólam gur bí róna tá síntan son se go dain ifir héon díag róna ní bhuachla tá gorte agus cad é mar chúla fuair si dóibh rih le ham chun iad thar tarnáis in san clethe agus hí na géite chatha dar nó tá hí na mlínta ní bháin na club ach le corcaig chomá agus í gorta inis farír an sa. Carr uair clí caite ach go leor stoppanna in san clethe in san darla agus Cluiche á chur a gcónaí ar róna ní bhuachla. Tá sé díag ar níag tarnáis ar na cosa ach ní bheisiábal leanúnta raig ag fécintar an bhirtatá á ampert in farcan son agus builéis sin go cinnte an Naomh Fionnbarra chun de bhór imirthirí an na club gorta agus caiisiín farcha gáganta sa bégan dómh imirthir agus anadí thóganta isteach agus gortú costa a chuir isteach an son ar ní bhuachla agus í ag fágan na parcan sa nar hostam leis go mé kick séir ag Naomh Fionnbarra. Leis an réitúirtir cinnte go bhfuil an taithreú sin déanta agus taithreú sin déanta is dólam ag Naomh Fionnbarra ifir a de teachta seach ar an barc dóibh. Ifir de tróna se róisín ní runnacha. Má se ahrú gan cuinan san déanta ag Naomh Fionnbarra agus camas na príomh hosa cailte an sonna cop ag kickséir a có agus an réitúir dúrcha cinnte go bhfuil gacrad go bra agus tarnáis an kickséir le teachtasteach ó imar Naomh Mhaile de Naomh Fionnbarra tá siad cúil chun deirg an sa an ceansan ag go deir léite go hana éifeachta an son ag libí ní chealaigh agus Clann na Gael teachta amach a rís tá din san ceithre uair clíg deirnach sa clethe. Clann na Gael teachta amach tá trí cúlín deirnach aimse chun san clethe agus fiosathe go cinnte in san tarna le dechartaí ag Naomh Fionnbarra na scórnach aimsiú gona cúlín amháin in san tarna le gotí seo có agus ag go deir kickséir gnótha có amach. Dar nó craobh idirmheánach na man tu go leotha ag Naomh mBan bailile mhór na Naomh idir rómhaith go deir den Naomh Conall rún nGael agus san craobh seoisir ar maidin go dtí seo tá Clann nGael na mí beánaí níos fearr ná níor an áitiúil ó inse gílach agus béalach an Ghaeirg ach tá ceir nó déag nó beánaí nó sa ceann fóstal dul Cluiche a chur ar imirthir eile an son sin ifir fithe héin tá takeisteach imar ní riordáin agus go leor cosa uair takeisteach ag Naomh Fionnbarra agus stad seo teann siad go bhfuil an tam gomacht agus go bhfuil siad chun deirg agus go bhfuil scór ag tastáil. Leis praban líróta bhábhar Naomh Fionnbarra ach an féidir lo dul isteach agus an chéad scóir le caiimsiú be sé tastáilú ibristeach go snastan son agus róisín na chonacha dúirt takeisteach ar Páirc se le farnáisian so go fada le imanaí siadán gá chulín sa clethe trastan son go fada le imar Naomh Mhaile seo níos fearr ó Naomh Fionnbarra bhfuil oscailt bhfuil slí ag an tríd Naomh Mhaile a fósadál an count son de hiúis na bróga áfach dhéann si obair na gapal chun dul tríd ach an kick deirnach an son ar fóríl agus ar stré agus seansa le cailte ag Naomh Fionnbarra. Leis an kick amach dín taobh hail tá níomh ní chuna fáin agus ag go deire Clann na Gael ag brú chun tosaigh ach an count son chuna bheith léite go héifeachtach ag Naomh Fionnbarra agus seansa go siúd teachta amach a ríist. Ceann garad dechartaí ag Naomh Fionnbarra na scórnach aimsiú in san tarna le níl scór amháin hána sé sin sa tarna nómad an darla ag Emma ní siadán ach ó chuine le na scórna ar fad ag teachta Clann na Gael.
Obervat Denton son Gimmer OD. Kick Serkan Ohan Sonake. Well, for the cool Dana Chéadla, Hamad Gamas Clehaid, agus on pass Shinna Meher Stray. Immerhorion Dahevik Tershu, Chachtamachan son Kalini Gonica. For Fihahochton son, Shneep Bloned Nikochig. Can't Schlauna Tridach Egadera. Late agus Snasta Egshon in Hirlaha. Agus Naomh Fionnbarra Chachtamach Bouta one Ella. Kicks here Ganohan Sonica. The lower Lord kicking the Sarah on Dahave. Agus a bit of Phenomid Kata instant Arla. So cool Clann after Goni. Hena Hocht. Gonna do. Clann Gael Chachta reached. It's score Fekahele couple of news. Better good chance in ish. Clann Gael Osculty Bader. Agus and pass Dernick Chin Clichte. Better good Shiglor Coolella Agus and counts on Mia and Sonach Neil and Hunter Clann took a fall. Shellavagoni Clann Gael she'd falls a dullish stock and Son Agus Docherty Naomh Fionnbarra and Cussin to Kamada Dull. Agus Egadera Chasna on Cool Agus Egadera and counts on Eganonity Haran Chasna on Bloned Nikok Agus Dolam. Agus score Kinunakella. Carachulina Nish Idrina Forna. Hinanai gonna do. Kicks here Godohanson, Naomh Fionnbarra score Tastal Godota in our rear Uhega Stadshaw. Ceannais Sóisir, Prabnilly Road and Son. If over Sivney here, Laha. Smack to Gahaling. Deshanish. Naomh Fionnbarra and pass to Comactin Clehan. Otto Eleni Vukala. Kirkuluish Dach. Deshigni Vukala. Oh, Sarv Lochal James and Son. Clann Gael. Vi chance Naomh Fionnbarra. I can forge Shasta Gasnast and Son. Clann Gael Gassi the Chachta Macarisht. Macavadal Ali score low. Couple of cooling talk to Kike. Agus Canson. Bloned Nikochig. For on Coolin Dernick Dove. Clehe Town Agus Clehe Conric. Nechonach and Son. Coolagus Negulin. Gonna do and saw Agus Kalish and Son Fekeg and Ray Torgus a Shinna Dull of over Clann Gael. And Town Gemacht. Shing Imhashtachs a Denom and Dernick and saw. Ali Scorlog. Shocks a Kuya Hein Chilish Gaunson, Chukash Harnash Kuhi. Anna Claire Fadim Herkishul and Sochano, and a Shakti Blonde in Hockig, for Shin Coolin Dernick Triology Cownell and counts on the Dullish Dock. Egadera, Haven, Love, Clay, Agus Deganganish, Stray, Clann Gael, better get the Spanish in Furlovus, a Coca Kinta Ohave Shellavia, Agus and Varnishin Shintamaka Kerakulin, Egastadsha, Coolagus Negulin, gonna do. Gemacht. Naomh Fionnbarra against such a better Gadastin Kuluha and Tarks Harnash in St. Clem or the Ekhamsha. And I'm sure she'd Carachulin can Chach Horam. Brew and Son Agus Imerniv Wailvura Giri Chach the Machtov. Harnash Naomh Wailvura. Hemorhorion Daw Havek Tershu Vi Clihigalor Haran Tershachtanaka. Nesh Desh. Naomh Fionnbarra Chacht about one Ella. Council Smackta Eg Emily Shriadon. Post Dull Gaukulina Rochen Clehe, Nick Shriadon, Carrick Tastal. Oh, Cousin Mahayanavatson will Kalish, Tog on Kesh to Durn Ray Tor, Agus by Kick Serishdak, Naomh Fionnbarra, Agus Marin Sheet Foes, Ag Tiggin Sheet, Score Neck Tastal, Emma, no Emer Neve Wailver, Lish Accounts on a Hogan Dove. Council of Dullish Better Giddy Emily Carnoga, Mactin Clehan Gatera, while Obrilla Dana from Council of Valuni Hishin and passes Fiar. Egadera Tosmach the Cotter in Shellav. As Deshanish, Fekin Butchli, Egan Treat, Emer OD, all past Clichte. Number Cousin Initial Dane of Clann Gael. Town Agus Corner and pass Shin a Meher stray off. Agus and Bontosh Agus Kikamak Gano Son. Clann Gael. Bully Krug Mestach on Dahave or Hoos and Cleha. Coolagus Naigulina Clann Gael. Do. Naomh Fionnbarra beg Dima or Hinach will ein score Imshaha on Tarnan Obert in St. Darla.
agus ganach ein cúlín amháin sa tarna tréimhse ag Naomh Fionnbarra Cluiche Ceannais Sóisir. Agus an táimid amach tá muid ag imirt cearnómad agus fetheach dáir nó bhí roinnt stoppanna in san clethe de bhar Gaeltachta agus athraithe agus ionad agus mar sin. Réiteoir dúrcha cinnte go bhfuil gachta na Harnáis i gceart. Mar thoirí Naomh Fionnbarra teachta seach a ggheorcail beag ag an stad seo a rá céir is féidir leo dhéanamh tá ann fós ann ach tuige siad in áireach a gathe siad cúil a ghaimsú má heastí nutha fanachtán sa Comórtas. Cluiche Ceannais Sóisir na man, dar nó fééis de Peile le techt, na cluicheile le techt beor TG Ceartán óna bheith an tearman le baile chlár na galah Cluiche Ceannais Sóisir na man, agus in íag sin beag Naomh muire íochttar na Rossan ó dhún nGael le Lispóil chiaí i Cluiche Ceannais Sóisir na bhar agus an son an cluiche mór sa trach nóna Cluiche Ceannais Sóisir na bharh é sin idir Naomh anna litir mór cadim mar bhua a bhí cáné a gúna Wolf tón na mís Cluiche Ceannais agus an son cail chartha ó dhún nGael treis ann breise an lámh an uachtar a gúna Cill na Martra an iar an áitiúil treis sár caibh na Peile se tá fééis de Peile an sa treis a bheith going harint ar seachtainna agus mar dúirt mé mulla i dultí lucht agrathe na Comórtas as gachrad a bheith furfa in áireamh agus gachtainna buinteanamh as cuasaí maile gcónaí an sa agus gortú i chuirteach ar imirthóir Clann nGael. Iad atá ceithre cúlín chun tosaigh cúil agus né cúlín gúna dó. Tá muid ag imirt séanómad agus fethe ach beag leor le chuirla sin sa bheith is go raibh stoppanna agus Gaeltachta agus Cluiche go minic i ruch an tarna le. Agus beidir nuair bheith Naomh Fionnbarra fécinn siar an tréimh se denómad sin nuair díbríoch imar ní bhfuilmhar is i chéad le dheimsigh Clann nGael cúil agus ráchúlín mar agus beidir go sin an difriocht in áireamh caiig imirthóir eile an farcha gágan denis de bhar Gaeltachta ag Clann nGael agus ahrú eile le bheith déanta máise das nómadí dearnach an sa. Cic sé amach go. Díon fisiciúil go cinnte. Tá sin déanta inis ag Clann nGael. Fuair ó Gaeltach na míad ar nó. Banisteach sé Stormach Henry an son. Sé sásta gúilid chun tosaigh ag stad seo. Táim go bach do gcónaí. Ceann gardan san ó na ribbe sin amach agus léit go maith gíimrótaí féidir ag alternation ní féidir agus Clann nGael le teachtamach bouthháin eile gan éon scór ag Naomh Fionnbarra le cúig nómad agus fithe ag stad seo an breadfáid sin beag díma ortha gan éon action scórála in san tarna le mór an seo chun Clann nGael ó gúlinn crú go ríist agus ní léon dát é sin go míad leathach agus beag buile agus cic sé amach dá thora ag Naomh Fionnbarra agus Cluiche eile ag tastáil agus go leor imirthirí ag fáil Gaeltachta le Luain an cluiche. Réiteoir dúrcha cinnte an son go bhfuil gachtainna go bra agus Cluiche eile agus se breag na imirthirí an cluiche seo marg ní léon ceist fé. Mar réitú le an son ag fearra ar an uairteoir stoppa a ríiste cit tá mé cinntethe. Baile ríist in san imirt ach tá buntáiste sin i gcónaí de cheithre chúlín ag Clann nGael agus beidir ag stad seo gur leor sin marachadach an cúil de Naomh Fionnbarra ag stad seo. Dechar é dheiscint Clann nGael láidir ar fud na Páirce agus fíor-dheachar ar Naomh Fionnbarra na scórna sin a ghaimsiú sa darla. Chorm go dain ar ghánómad agus trucha ach an ceithre cúlín dearnach is sigí chéile an son ag teacht do Naomh de Clann nGael agus ní fadúgan is dearna himmartha an táime amach do gcónaí agus
Bula Boston son immer harle chagan farca gágant de bhar Gaeltachta agus ban na Clann nGael an tamsa. Tá immer harle fós síntan son tá ban Naomh Fionnbarra Gaeltachta a ríist. Tá mud ag immert beag nach tucha nómad ach beag roiint nómadí dearn go mé cearna cú nómad eile ar leid le chuirla sin sa bhéad is raibh an iiri sin de stoppanna agus mail in san tarna lehansa. Chúlagus né gólín ag gcónaí ag Clann nGael agus rá chúlagus gá chúlín ag Naomh Fionnbarra. Alma go teacht ar náis ach in áíire tastín cúl má tá siad go marachtant in san Comórtas seo. Nílas go man meid imar ní riortán ábalta leanúnta raig an si seach mar anatí ach tá si siúil go America go drón taobh lína agus is tom go meid gghearthaí farcha gágant ní éiceann si go má tá si creata cinnte treis an buile dearnach sin agus an cic saramachchanis ag Naomh Fionnbarra. Sorcin hir le bhfuil cúlan tá cuoinnig go bhór róna ní bhuach le cúl cinúnach dó rih le ham a chamád sa cluiche iad ach in áíire ag stad seo tá siad ceithre cúlín chun deireadh agus na scórna well níl scór feite chu le tamil fada. Seo chun mac sorcin hir le leis a gic séir. An ceann so gudathe ar náis ag Clann nGael agus brúanis. Tá sé tamán chun tosa bhfuil seansan tá ar scór eile bhúg sé sin an cléan ceann so míá beidir go méid an tarna seansan son tá sé ar fud na háta Naomh Fionnbarra iste cic séir amach ag a deire bhí seansan son ag áingin í ochaig ach ag a deire an cúla búilte agus faoi se bhééis sin den Naomh Fionnbarra dá meach an ceann san na meisteach go go rás rite de sé gcónaí teacht amach. An ceann san na meisteach straight tá si anna thir seach is tólam ag a stad seo an ceann san na ríiste ní ochaig áfach ar fóraíl éon ceann díag ar fóraíl inis agus cluiche ach well seans na có an cluiche a bhuachant agus an bhuach thar áing ach níl atá dógant agus cílann sé fós bhfuil in slí éigent beag Naomh Fionnbarra fós in san Comórtas ach nómad goile agus trucha caite Dar go méid nómad go bhile mar raibh go leor stoppanna agus stadna in san cluiche. Sin cic amach a ríist le teacht ó íomhní chamín. Ceann gard cai sin fel a bhagan istín taobh agus fécint an féidir brath glas a gáirteach mar ní bheidh go cinnte cúlína gáil agus brú chun tosagan son go míad lethe go ríist dear an réitóir agus ciúr ní riordáin an son duna amach atá ciúntaach agus cílíonn sé sin gur cic séir agus buntáiste se le níos móna aonar eile ag Clann nGael agus stad seo. Si alí scóirlóga thógan ceann si anna bhaig túsan dair le agus gá ceann maithacha ceann ar garíón ag tarlingtar imime cearnóige in áirta haon siad brúiste an son agus ag deire fad na talún sellh gcónaí ag Clann nGael ach an ceann dí heilmhathe ar chuma éigen tá sé ar náisiá dul ó dhuine go duine agus ní chochaigh trasantá tín clíán beidir go bhfuil seansar scór an ceann imethe staach agus thar an trasná cúlín an áirice sin son ag Clann nGael héine dehanis ar chlár na scór dó ag Naomh Fionnbarra ach in áíire is leor fearspar cúlín ag stad seo agus sin go má déanach isteach san amcútah Gaeltachta. Dó gin héine de agus brú go cinntar Naomh Fionnbarra lámh legantar an Peil le cúpla nómada nó seachún a ríist Clann nGael tá sé críoch nó go látar an ceantar sleanaisteach tí halí ní bhachín agus ag a deire tá cic séir eile go nóhan son ag Clann nGael agus deis ar scór eile beidir a chintóg an bua gan cheist. Alí scóirlóga thógaigh an ceantar ríist dóibh. Tam geall a cat cúlín idir na fórnan son agus an scóráil ón tarna nómad sa dairle ar fad déanta ag Clann nGael iad glananúachtar sa dairle an seo. Scóirlóg leis a ceann son imethe staach go háirt thar an seasnán sár cúlín ag alí scóirlóg agus sin an isis mar caibhland. sé cúlín idir na fórna Naomh Fionnbarra féidir le crut níos fearr chur
Chlár na scóir le chaimsú rih an adó Gerig, Shadeen Kesh to Gastad, Decrity and Aririca, Chuck and Tossicity Tavel and Fork on a spread, on a Vishnach, on a red, or Clown and Gael in Santari Lashot, Kick Sarah Coigatera, the reared on can account so Hogan, Jean Tave Sut and Fork, Ellen Nifukla, Cashid and Fella Voga Gamar Marco will cool a Castle Godot to block all, Matt Jent and Son Offog, a Clown and Gael against a Maka Hagen she trade Tessa Playman, he stud Erigus, Cluda Gamahan Son cooling Agus Willa Ellen Son Fighter. They get ban Naomh Fionnbarra agus be kick Sarah le an Sonnacha. Better gimmer cool no those count and truck agus stad seo agus Cluiche Ceannais about one ella. Stop ella in the nimmer agus ní don go bhacha mé clé a riamh leis an méid sin stoppana agus Cluiche Ceannais ó hús an dá haimh Harvey physical leis na bulia dolisteach agus mar dúirt mé níos lú brathis an cléthe só níos déanaí agus amórach agus dáte cumann amach Clown and Gael ó chúnta na mí craobh na Sóisir a tharlóin sa teach núna a siad sé chúlín chun tosaigh agus an tam ceall bheith caite kick le bheith tóca ag Emily Chriadán cool nó dada agus dáte de Naomh Fionnbarra seachtain clíháin smachta ag saimhní hiarlathe Chuck Tossic Imrodi. Charnash Gatera. Molly Nirin. Team Clehan Hashidal. Digger Nigatin of Dul Conkyang, will Oskeltown, Con an Kjol, a Her Agus Avantas and Angat Niels on Erection, a Meher Haven of a Desha, Erect Elemeher Stray, Agus Pedro Lashin, Shanson and Naomh Fionnbarra Gaelta. Tam Gaeltachta. Kick a machanish le teachta ríist ó Fiona ní Réalán agus an réitor ag fearra ar an óradóir an sa sé cúlín idir na fórna ag Cluiche Ceannais Sóisir na man héna diag ag Clown and Gael dó ag Naomh Fionnbarra an ceantar na mithas sa bhréach ach ag deireadh Cluiche feice ag an réitor agus an kick séir sin amach le teacht ag Clown and Gael. Comórtas Peile, Dúr Cumad Helestig an son. Tam Gaeltachta sé cúlín atra anna haspántas darla ag Clown and Gael agus iad láidir na scóir na tóca ach ag deire céimeanna sa mreis an son agus an buntáiste seilbh tuk Harnash do Naomh Fionnbarra. Tá seach nómadós ceann an strucha imrethe ach bhí go leor stoppanna in san darla. Naomh Fionnbarra teachta ríist. Ó, bhí sé sin díana a ríist. Chans go bheith comis carta. Chans go bheith comis carta Ellen son. Agus réitor ag gléich immerthóra tras na cúthaí an son. Bhí sé sin díon mar bhuiile agus sé tá Alice Scorlóg im heisactí bosca na bací bhfuil ní chiisi éon action eile ar Páirc mar tá tam Gaeltachta ach bhí an bhuiile sin chrúig gama agus í chuirteach an bosca na bací tá ban Naomh Fionnbarra sínta a gcónaí ach tá an tam caite tá míad 8 nómadós ceann an trucha ach sé chúlín mar aras barnsa ag Cluiche Ceannais Sóisir na man. Dó ag Naomh Fionnbarra gan a cúlín amháin in san tarna le agus beag díma ortha sin darnó chaile a roinnta marthirí Rona ní bhuacla imethe de bhar gart agus roinnta marthirí eile níor charric sé sin a Clown and Gael anna haspántas in san tarna le cóimart úntaach atra agus iad tharbheith achlaí a gcónaí a ruch an cléthe agus Cluiche a gcónaí á choransa ar bhean Naomh Fionnbarra. Gwynnig tris an cléthe seo be Cluiche Ceannais na Sóisir ó Comórtas na man idir an chairman ó nGael agus bailachlár na Gaillimhe ó chunta na Gaillimhe agus an son in díag sin Cluiche na bhars na Sóisir Naomh muir íochttar na Rossan le Lispól beor TG Cahar agus in díag sin a ríist Naomh anna litre mór le cail chartha nGael i Cluiche Ceannais Sóisir na bhar. Fés de Peileróg amach an Tránóna. Ceantar na Bhraig ag Naomh Fionnbarra ach ríist clúdach má cosint an son bouthháin eile ag Clown and Gael agus iad teachtamach an tam beag na catan sa Cluiche Ceannais Sóisir na man tá
Duna eile sin tan son le gortú ach an immer te glanúntar ag congart an lína ach an count son I dul I bháver Clann nGael agus idig trid go derig an son tá réitor inis tríis cinna a raharú agus rá gur I bháver Naomh Fionnbarra agus bhil tá go leor amas an reise immerthe bhí go leor stoppana neach mé a riomh in cléthe tóchan mé gortathe is a bhíon san tarna lechan seo agus kick taobhlína le teacht I bháver Naomh Fionnbarra sé cúlín adring a gcónaí gan ach scór amháin cúlín amháin sa dara leching Naomh Fionnbarra agus sin an difriad Clann nGael níos fearr ábalta na scór na ghaimsú sin kick taobhlína le teacht ó Naomh Fionnbarra ach adam mé meid mór an action eile in san cléthe réitor dul amach ag leabhar leis an mhaoir agus beidir gortú eile feicethe tá sí leabhar leis an mhaoir a gcónaí an son má réad tú lé dar nó ó chormathe bheann trí leis an cicarí sa teacht an I dath nómad ó héamh amach clog sa dar nó an clog I córamh síos ag an réitor níl Reichar going ar sin ach ní fad ún tá mé cappa deir na himmarthan sa in san Cluiche Ceannais Sóisir sé cúlín atra gcónaí Clann nGael a teacht bouta bháin eile agus kick Sarah an son gnótha có Díst kick Sarah le Lochlanta mór ó Clann nGael an sa Tar taíocht agus Lochlanta áitiúil beag dímá ortha go cinnte ceann san ag prabbe ach bhfuil scór eile ionta ceann sin ag prabbe agus ag deir thar an lína agus ar fóriil Sean kick amach a ríist le teacht ó Naomh Fionnbarra íomh na chumín leis a gceann son agus seileamh dúradh Ceannais ag Clann nGael Deis an son ag nichochaigh den clíán tá siad a críoch na go láidir caiithúil siad ar fad tréachta tuga deis an son a ríis ag nichochaigh Gaeltachta seans ar cúlín an ceansa thar an trasnáil agus 7 cúlín in is atra Clann nGael ag críochnú anna láidir ar fad agus níl ceistir bithe is fé nach an chluthe chun a bheith tucha leo agus Comórtas Sóisir na man le bheith búte an sa in Cill Martra an réitor ag fearr ar an úrdor tá míid rá nóméid díag os ceann an trocha neach mé le héadríomh agus tá míid fós ag immert kick séir eile isteach agus well ruirtí teach beáin tasí ón taobhlína hail chumá an réitor chuna ceann sa chafisteach agus ní fad úngan is an deir capping ag stad seo ach an éon cheist is iad fós ag immert an son mar dermse tá míid ag immert le tamil fada in san cléthe tá míid 3 nómad agus 10 ó hús an dara seachún Clann nGael éis tá siad ag críochnú thar bheith láidir tá seans ar cúil eile an ceann son íse leis dac san angach agus sin inis cúil ag libíní chealaigh an bhóchar thrán gan éon cheist pas cliste cosan Naomh Fionnbarra ar fud na háite agus cúil eile an son dóag anis I gcuine 2 agus 10 cúlín glán idir na fórna agus sin inis mar cléthe críoch na agus snasta ag libíní chealaigh agus an Lochlanta inis ag céiliúra 10 cúlín glán atra agus an réitor fós a dul araigh leis an immert agus mail eile an sa Cluiche tastáil bouta bháin eile ach tá an cléithe seo thart in áiríir le tamil fada agus Clann nGael a raibh ar fad in san dara leis seo
Réile síta agus se breisiad an ceann sa mór tá mé cinnte ní léon dát ach builí cruúig ceannas tí chéile tá le seachan sa níach mé le héad riamh ó héh na builí cruúga dá le seach agus ó héh immerthe well tá sé níos fuiad ná le sacr ag stad seo tá míid 3 uair cléig ag immert instantarna lehan sa ag le ceanna seoir na man agus níl fán séad na fadóige bhar réadú le go fáil. Lena Mr. Eigla sin immert, Seochung Bouton Ella, Naomh Fionnbarra, Peter Perfeida Ro score ag aimsú ní le cúlín amháin sa darla, agus sin aimsethe in san tarna nómad, agus deisianis ag garisteach ag M&E Chríodán ag dí halabhú den chéad sco agus deire tá adóg dheirrig séte hansa ag mar réad dúlé agus siad Clann nGael ó chúntainamí Champíní Sóisir na man ráhíle agus a fethe cahar tá siad ag céilúras na seastáin tá siad ag céilúra a Martra Páirc viidir níos fearan sa níl éon cheist fé an scór deirg an sa dódóig ag Clann nGael dódó ag Naomh Fionnbarra cógáird agus le Clann nGael Champíní Sóisir na man ráhíle agus a fethe cahar. Clann nGael is Bosan sa inoculation Bergenov a yen from Brunner. Yen from Brunner, Bosan sa soon to Saran Fara. Not for me anyway. What's all the guys? See Canada. We're doing the public there. Teddy, how am I going to get cards to you? Yeah. Yeah. I had a winter jacket up here with me yesterday evening. It's a bit embarrassed bringing it around. I had it on me, to be honest with you. So it sounds like this. Stop it! Sorry. Oh yeah.
now, Comórtas Peile, Martra Clann agus captain the forna, Tessa Payman, Comórtas Peile top Susan Sóisir Murdon. Elish Masha, fair play the Khalini. So, on the back. There's a Tessa. Follow me, Mr. Khalini. Khalini, Ferran, Clann and Fairly Captain Sally Woodall. You're a meal and a habit. Now, captain in the front of the Cliff. Elisha Carter, Turrets and Mike, the Romy on Koshtinan, Shunta, Kahal Shoig, I cook the Focal Ra, I was a brother yet. Yarod Hahali and Spórt City killed the Martra. I did a shot to me. The old fight on Kurstahadi and two for side there. There's a whole club built I was going goody, Machida, arm saucer, which in sorrow, but if I did have some question notion to come out to spell with it. For while I'm fresh in the Páirc Peile, all the did a shot in the Balawuni, Peil and Weary, and the Chuana in the Martra, the East and Kaidan, and the Comórtas, that are in Páirc, fair play, he's fair play, and mostly Peil did a cover. As on question notion to him, when you were down in more, or even the man, or the current mechanic of the man, or the enough. When some down sauce to let you know, to hide out the Argan, and it did a shot, Cliffy Currum, and was finished from current teacher, which I had bought from Garage, and current at the Loma, when she had went in Vienna, and was in current social, a tabuche, and my club came, Canada. So, on two for side to get for staff, I think it was a Hillary, it was a Bergen, Mahadi Shaw, who quite down the time. So, fair play on job. I guess, one of fresh and focal briefs, what the got Rachel at the one, the Hardy and Rachel, the other new, I was some weird fool of this Ferdina, which sorrow, but at least there's some question. So let's see, Anna Hill Mile, and I've got an issue Bruno trophy, ready on the Gaeltachta, Hattin, nGael, Tessa Fleming. Well, Joshua, my friend, Blaine today. It's Shassim and Shine, you, and Clacker and Kern, so I yell in. Go, Racha and Glasgow, you lee! While I'm awake, O'Crea, Goal, Lesh, and the Comórtas Peile Gaeltachta in the Bisha Harbar, or Bardax, and Lostein, and Breakfasta, be fair, Colleen, Shower, and Ian Shower won the Harry Jerry Shock, and he were much more in Cultata. But Bisha Shin Harbar, Naomh Fionnbarra and Reature, agus an umpires are fad, agus Naomh Fionnbarra Chumai, Burgage Ashner for following her and Jerry Shaft and Chumai, to
the showers go heat the camera. Agus as an Cluiche and you, Fernie the lad or ton of my chef, in the drummering, 3 Cluiche Line Lamer, so fair play to you. While I'm 3 cheers a horse, the Naomh Fionnbarra. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Agus Kaime, our Vern Banish the Acta Ian, Luain, Hilary Smith, Fergie, Peter, August Dernoy, Kate Henry! August Peter! Where go on, John? Peter! Oh, judge me, Peter! Well, just while I'm fucking score a horse in the collie of those Mahoran Shah. It's collie, chumming the shiv. It's giving them some, it's blowing on war mission, so it's giving them some heat session train on a live. August we should go Flahil, go Cargill, August, me huckle them. Fernie Svar, in much of Fernie Svar, to just her bar. Thursúgus na si trécht a rifir an himmer tá cinnte passion dígurníg á ibrúisteach agus seansar an géad cúlín an so tránón an countson imime ha Haran Trasnón ag Naomh Fionnbarra club áúlan so Gillinny chun Cannon an countson búlta ísile steach san angach sin is sé Clann nGael an féidir é a chóir ar Clárna scór Sinian ceis deisir scór an countson a dul isteach ag Praba agus Haran Trasnón ag Adera Mar Can guard, Chuana Gadera the Ali Scorlog. Countson ag Casa agus Haran Trasnón scór mahanson ag scór agus ag fnachson to Cailí ní Casa de Shoxalornish Osculty better go detion so or cool Malin Lichanna dolish stock agus tong cool ag Clann Sean ní Hilla. Pasta Comachtin Cleon to Brúga Kintanish or Cosentori Naomh Fionnbarra Countsa Schlaune stock Haran Trasnón. Camer Níomh for a pass Cluiche Osculty to Chance ag Naomh Fionnbarra cool agus an Countsa nada has to Leon Tón Sarcool ag Rona Níomh son agus Naomh Fionnbarra ag irrigation a chamad own cool Moss Fader Desher score and counts on a mehe stock agus Haran Trasnón ag Naomh Fionnbarra and Cousin to chamad a dull agus ag Adera Trasna on cool agus ag Adera and counts on ag an onadi Haran Trasnón Dolo Gwynna Gadina agus ní chochig Trasan Sotin Cleon better go chancer score and counts on imehe stock agus Haran Trasnón coolin Cleon tá si de creek na go láidir caithúil siad ar fad trécht a tuga deisian son a ríiseach ní chochig garish tá chancer coolin and counts on Haran Trasnón agus stahid ó húsan dara seachún Clann nGael ríis tá si de creek nó har bheith láidir tá chancer coolella and counts on ísile stock san angach agus sin